J'ai cru filmer la route, mais je n'ai filmé que les ciels. Je suis allée à la guerre. C'est un lieu dit. Tout est si fouillis dans ma tête. Les coquelicots au bord des champs rappellent les tableaux qui rappellent des expositions et des musiques, celles d'un compositeur dont la seule symphonie n'a jamais été jouée. Il y a la bousculade figée des monceaux de béton échoués, enfoncés, dégagés, inclinés, les vestiges du port artificiel. Ici, ça s'appelle la guerre. Il y a la falaise où, paraît-il, on se suicide 3 fois par mois. Les jours de commémoration, certains viennent avec des cornemuses, jouer sur la plage en regardant la mer. Ils ont des écussons aux armes de bataillons cousus sur leurs manches. Le ciel dessine des choses. Des écritures vastes de bâtiments flottants. On pourrait croire ici que la terre ne va pas mourir. C'est sans doute vrai. C'est que nous n'avons plus conscience du devenir. Le fouillis pénètre avec l'odeur tenace, fugace des algues, un chien. Une plume fichée dans le sable à l'envers, l'alignement des mâts des chars à voile qu'un tracteur vient de placer là, comme on arrange un petit train d'enfant. Les grincements d'oiseaux au loin, ou bien tout proche le grincement d'une pelle qui racle le bitume en repoussant le sable. Les grincements se superposent et ils s'échangent. Une figure rouge marche au bord de l'eau. Les bras en balancier, elle fait voler les goélands. Les algues ont été repoussées par la marée, elles forment de grands draps troués que la mer sépare sans brutalité. Le soleil change de place. On ne sait pas sous les algues qui ressemblent à des masses vertes et brunes de terre qu'une taupe aurait laissées là, combien de morts sont sous la plage. Les armoiries de Saint-Côme de Fresnay se blasonnent ainsi. D'azur aux chevrons cousus de sable, accompagnés en chef de Saint-Côme et de Saint-Damien de Carnation, vêtus d'argent et hissant chacun une nuée d'or, et en pointe une branche de frêne, de 3 rameaux de sinople. Quand la mer n'est pas là, elle existe. Des guirlandes de drapeaux racontent d'autres histoires. Ce qui est resté, ce qui restera après toutes les mains sur les cœurs, et les minutes de silence, on ne sait pas. Une araignée se promène, suivie d'une mouche entre les morceaux de coquillage, coincée dans une trace de pas. Ça tonne au loin, l'orage. Ou bien c'est un avion ou un camion docile, on ne sait pas depuis combien de temps. Les lampadaires coudés sur la promenade du front de mer font comme des grues défaites. Le sable bouillonne, immobile, crachant de petites graines noires sur fond jaune crème et jaune safran. L'eau est gorgée de bleu. Les oiseaux sont stoïques et les empreintes dépareillées. Ce n'est pas qu'ici le fouillis de ma tête se résorbe, c'est qu'il se répercute dans le fouillis que fabrique la mer. J'ai si souvent pensé, c'est la dernière fois, et si souvent pensé, c'est la première fois en arrivant. C'est un bon résumé des déluges, des soubresauts, des accalmies et de ce qu'il reste à faire.